dipimpin oleh Komandan Upacara. Almarhum Aibda Neti Sahroni. Hormat, Kencana! Pasukan lepas sangkul. Lepas, sangkul! Upacara selesai, dilanjutkan dengan penyulotan jenazah. Pasukan diistirahatkan. Riwayat hidup singkat Aibda Anumerta Neti Sahroni, NRP 7912-0604, tepat tanggal lahir Painan 23 Desember 1479, jabatan terakhir Bintara Kompi Brimob Operasi Amole BKO Polda Papua dalam rangka pengamanan PT Freeport Indonesia. Kesatuan terakhir Satbrimob Polda Sumatera Barat. Agama Islam. Anak ketiga dari 4 bersaudara. Anak dari Bapak Ahmad Chan dan Ibu Rosmidar. Nama istri Susan Mailiza AMD. Jumlah anak 2 orang atas nama Farel Syahza Geraldo 12 tahun, Felicia Syahza Devona 10 tahun. Alamat Jalan Cindur Mato, Rawang Painan Utara, Kecamatan 4, Jurai, Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat. Riwayat kepangkatan Barada TMP 28 Februari tahun 2000 dan seterusnya. Aibda TMP 29 Juli tahun 2019. Riwayat jabatan tahun 2000 sampai dengan 2005. Anggota Kompi C garing 5274 Satbrimob Polda Sumbar tahun 2006 sampai dengan 2010. Bintara Kompi 4 Pelopor Satbrimob Polda Sumatera Barat tahun 2011 sampai dengan 2018. Bintara Subden 1 dan A Pelopor Satbrimob Polda Sumatera Barat tahun 2019 sampai dengan sekarang. Bintara Kompi 1 Yon A Pelopor Satbrimob Polda Sumatera Barat. Riwayat penugasan tahun 2000 melaksanakan tugas operasi pemulihan keamanan di Polda Aceh selama 6 bulan. Tahun 2003 melaksanakan tugas operasi Tegak Rencong 1 di Polda Aceh selama 6 bulan. Tahun 2004 melaksanakan tugas operasi Tegak Rencong 2 di Polda Aceh selama 6 bulan. Tahun 2012 melaksanakan tugas operasi Amole dalam rangka pengamanan PT Freeport Timika BKO Polda Papua selama 3 bulan. Tahun 2019 melaksanakan tugas operasi Amole dalam rangka pengamanan PT Freeport Timika BKO Polda Papua. Tanda kehormatan Satya Lencana Darmanusa 2004, Satya Lencana Kesetiaan 8 tahun 2008, Satya Lencana Karya Bakti Sosial 2012, Satya Lencana Pengabdian 16 tahun 2018, Penghargaan Tugas Operasi Lintam Kapolda Aceh 2000, Penghargaan Tugas Tegak Rencong 1 Kapolda Aceh 2003, Penghargaan Tugas Tegak Rencong 2 Kapolda Aceh 2004, Penghargaan Tugas Operasi Amole Kapolda Papua 2012. Meninggal dunia di Rumah Sakit Mitra Masyarakat Timika Papua pada hari Senin tanggal 29 Juli 2019 pukul 9.30 waktu Indonesia bagian Timur karena gigitan ular berbisa. Selanjutnya Kesatuan Lama mengurus hak-hak almarhum sewaktu menjadi anggota Polri sampai saat ini untuk diserahkan kepada ahli waris almarhum. Selesai. Apel persada.
Iya. Kepolisian Negara Republik Indonesia Daerah Sumatera Barat. Apel Persada. Kami Kepala Biro Operasi Polda Sumatera Barat atas nama negara dan Kepolisian Negara Republik Indonesia dengan ini mempersembahkan kepada Ibu Pertiwi jiwa raga dan jasa-jasa almarhum nama Desri Safrondi, pangkat NRP Aibda Anumerta 79 jabatan terakhir Bintara Kopi Brimob BKO Polda Papua, satuan terakhir Sat Brimob Polda Sumatera Barat, telah meninggal dunia pada hari Senin tanggal 29 Juli 2019 pukul 09.30 WIT di Rumah Sakit Mitra Masyarakat Timika, Papua karena gigitan ular berbisa. Semoga arwahnya mendapat tempat yang semestinya di sisi Allah Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Padang 29 Juli 2019 atas nama Kapolda Sumatera Barat, Kepala Biro Operasi Polda Sumbar, Dr. Andes Firly Ruspang Samausir MSI, Komisaris Besar Polisi NRP 67 07 0628. Selesai. Persiapan penurunan jenazah ke liang lahat. Jadi asal. Penghormatan kepada jenazah dipimpin oleh Komandan Upacara. Enggak lah. Sekali. Tidak siap-siap. Kalau nggak takut. Masuk, masuk. Kan tanda. Maju. Jalan. Pendamping melipat bendera merah putih.
Penimbunan liang lahat secara simbolis oleh Inspektur Upacara dan perwakilan keluarga. Tak buka wajah. Penimbunan dilanjutkan oleh petugas makam. Dimohon kepada masyarakat sekitar agar tidak mendekati pemakaman karena upacara belum selesai. Dimohon kepada Bapak Ibu sekalian, mohon pengertiannya untuk berada di pinggir lapangan saja dulu.